En Michoacán se dio a conocer que 2 militares fallecieron por la explosión de una mina antipersonal en el municipio de Buenavista, en la región de Tierra Caliente. Están escondidas en el suelo para que cuando pisen exploten. Según reportes de medios de comunicación, anoche elementos del ejército realizaban operativos de detección y desactivación de minas cuando una de ellas explotó. Hasta ahora, la Secretaría de la Defensa Nacional no se ha pronunciado. Se trata del segundo hecho de este tipo en la misma semana, apenas el lunes. Reportamos que murieron 2 soldados caminando por un campo minado. El secretario de la Defensa no les quiso llamar minas antipersonales, dijo que eran explosivos rudimentarios.